Ibulise kone bathandi bezemidlalo eMzantsi Afrika ingakumbi kone balandeli bebhola elikhulu ke laseMzantsi Afrika baphulaphula lapha ke siphethe ke indaba ke yeNedbank Cup semi-final baphulaphula ke into ethetha ukuthi sithe zabe ziyaphuma Orlando Pirates ke neKaizer Chiefs ke neMoromo Gallants kunye ke neMamelodi Sundowns zingamaqela i4 athi ke abe ashiyeka pha ke kwiNedbank Cup iphumile ke into ethi ke lemidlalo odlalwa pha nge13 kaApril yaphuma ke into ethi lemidlalo odlalwa pha ngosuku lewandicinga ke 13 kaApril kuyobe pha ngecawe kodwa ke mhlawumbe itshintsho lingakhona sawuphinde sibuye size ngaphambili Orlando Pirates dlala pha neqela leMoromo Gallants pha eOrlando Stadium ngo3 o'clock iKaizer Chiefs idlala pha neMamelodi Sundowns pha eLoftus Stadium ke ize badla ndicinga ke ixesha ngo6 o'clock eMalanga baphulaphula ke njalo ke lonto siselapho ke apha ke kwiNedbank semi-finals baphulaphula ke nizawukhumbula into okubana ke iMamelodi Sundowns abafana abadala ngaba basuka odlala pha imidlalo eCAF ke noko baqhuba kakuhle abafana asinobeka nxa asinokhalaza yeke ke sehlo eske sathi sehla kodwa ke ifleke loMzantsi Afrika bayiphepezelisa abafana abadala sibulela ngendlela ke abayimele ngayo ke iSouth Africa siye napha ukuqela ke leOrlando Pirates nabafana abadala baqhuba kakuhle kakhulu lapha kwimidlalo eCAF futhi ke nabo sithi huntsho sibamba ngazo sibini ngokuphephezelisa ke ifleke lapha eMzantsi Afrika Kaizer Chiefs yona ke ndicinga ba ke iya kule midlalo imanxeba ngoba ke ayiqhubi kakuhle konke asinoxoka sikhatha abantu noko kunzima pha kwiqela ke leKaizer sencinga ba ke abantu abanenzi sebebulela nje kokubana ke itheko leNedbank ofika pha kwi-semi-final yobe ke isebenze kakhulu ndicinga ba ke xa inobetha pha iMamelodi Sundowns lo semi-final ke yobe yenze kakhulu kule season yobe isebenze kakhulu ke xa ithe unyathela pha kwi-final ke Nedbank ukuyithatha ke iNedbank Cup yoba ibonus ke kuba bafana abadala bobe ke ngoku sebesebenze ngeyona ndlela yabe ke lonto le yawuthatha uMr Napi ke imbeke kwelinye inqwanqwa ke apha phezu kweKaizer okanye ke empilweni yakhe umfana omdala ngoba ngoku uphansi kwexinzelelo ke elingummangaliso pha uMr Napi xinzelelo kakhulu ngomfana omdala lokubana ke xa eluzele Nedbank Cup wabethwa pha iMamelodi Sundowns wabethwa pha ngomso phansi komdlalo weBetway Premiership ebethwa pha liqela ke leTS Galaxy ndicinga ba ke lonto le ke yawukhokhelele kubeni ke abantu abaninzi ke bathanda ukhomba iminwe ke pha ngakuMr Napi endicinga ba ke abantu ke bazongayiqondi lokubana ke uMr Napi ufike kunzima pha akululanga ukwakha la team inxekenxeke la team imanxeba la team kunhlaka pha baphulaphula futhi ke igqitywa ke imanagement yabo uba nje imanagement eKaizer Chiefs kahlala phansi izigobhagobhe izibuze nayo ba kwenzekane ndicinga ba ke ansingayithola ngokuze kube nini itshintsha coach ndicinga ba ngokulixesha lokubana ke batshintshane bona beyimanagement baqasha abantu abanesakhono pha kula management eKaizer Chiefs ke baqasha abantu abazokwazi lokubana ke basebenze kula team ngokuzikhandla bona ba ke babeke bazibeke ecaleni ke bona ngoba lixesha lokubana ngoba bangatshintshi badlali bangatshintshi coach bangathini ke kutshintshane bona pha kula management yabo ngoba kuyabona kanti okubana ke nengxaki ikhona pha kubo ngaphakathi ehamba ichaphazele iteam le iperformance yayo injalo ke baphulaphula kodwa ke asikhola apho sikhoyo silapha kuNedbank Cup semi-finals ke angquzulana amaqela amakhulu pha nge13 kaApril injalo ke baphulaphula ke nani ke ningake ningene nitshone into okubana ke niva njani nize ke ningakhohlwa usubscribe kule channel kuze ningaphoswa zezemidlalo endizanothulela zona kwixa elizayo kakuhle babukeli.